What did you draw? Daddy's photo. Okay. This is her legs. And like a spider. And where is mine? You're upstairs. Who is she? It's you And you? and me. It's a happy face. And some ears, some nose, and some arms. There. Okay. Who else? Just 3 of us? Only. Oh my god, you can write Daddy's name! Good job, sweetheart! เก่งมาก High five หน่อย You can remember his name. Oh my god. Oh, good job, sweetheart. Okay, now do your booklets. Okay? I will send something inside it. Okay. You think about your breakfast tomorrow. You draw it. It's fine. What do you want to eat tomorrow? พอนะทำให้นะ I'm tired. กิจกรรมวันเสาร์เมื่อเราอยู่บ้านนะอุ้ยใครทำให้เนี่ยอุ้ยสวยจังดุเดี๋ยวก่อนใครทำให้เนี่ยเดี๋ยวนี่มันตัวอะไรเนี่ยคุณเป็นตัวอะไรคะคุณคือตัวอะไรคะคุณอย่าพรมสกปรกค่ะโอ๊ยคุณเป็นตัวอะไรคะเนี่ย I'm a tiger. ใครทำให้คะ เอาทำกิตเตอร์ต่อมาก ลมจังอ๋อแม่ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณ แม่ไม่เป็นนานเลยเห็นไหม อ๋อแม่ไปเร็วมากเลยค่ะ คิดถึงแม่จังเลยค่ะ แม่ขอดูพุงแม่หน่อยว้าย มีป๊า ป๊าไปเตะบอล